Naimbaga bigat tayo amin kakabsat. Tida ito yung aldaw, iso ti may kadwapulo katuwalo a Domingo ti kadawyan at tiyempo. Degarudang gayan ngagyaman ni Nati Lorena kan pamilyana, ni Maria Rowena Montejo kan pamilyana, Acosta family, Mr. and Mrs. Edmar kan pamilyana, pagyaman ti may nga kabsat, pagyaman man ti may kabsat kan pamilyana, ni Teresita Leonson, Mr. and Mrs. Gabriel Gumintong, pagyaman ti may kabsat, ni Gloria Sumbad, ken kastamet ti safe journey and good health of Ron Jacob Dillomas. Tema ti kararagan ti Kararwada, Faustino, Joaquina, Pedro, Romeo, Intong, Magdalena, Brehido, Angelina, Reming, Castor, Rosalinda, Kenelpidio, Mercado, Artemio, Socorro, Loreto, Joselito, Jericho, Eulalia, Joanna, George, Beatriz Acosta, Santiago, Ken Filipina, Barbado, Elias, Ken Rosario Reyes, Pacifica Lagan, Alipio Lagan, Onofre, Anastasia, Arturo, Kevin Gumintong, Domingo, Dani, Gloria, Maria, Richel Buado, John Patrick Bilar, Julian, Irene, Alejandra, Patricia, Florentina, Celedonio, John Paul, Isabelo, Rosalina, Melody, Sheila May, Celestino Habinar, Florencia Habinar, Raquel Solo, Victoriano Habinar, Marcelino Habinar, Julian Solo, Celerina Solo, Emilio Habinar, Dominga Habinar. Lumakder tayo.
sa nasudi, tuyal daw napili. Daytoy tiyal daw nga inaramid ti Apo. Umay kayo saktayo iti tambur ken gitara agtukar tay agkanta idanggay tay intay isala ragragsak tay kenkwana daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa yung kararagan ti pagyaman ni Ellen Marie Texo, ni Nelly de los Reyes, Leonida Aguilar, Noel de los Reyes, Herminia de Vera, ti for the past recovery of Francisco Untalan Jr., special intention ti Untalan family, kastamot ti speedy recovery ni Dr. Jose Tinong, kastamot ti special intention ni Cecil Tinong. Kakabsat ti Diyos, awisen na tayo nga makilanglang itinasantuan apadaya. Awisen na tayo ang makikaysa kenkwana, makipagrambak, makipagragsak. Ited tayo ti puso, nakum ken panunot tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranot, iti dati na santuan apadaya, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo ti Diyos, manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat, tay kaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagagapyan, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, imunan dagdaka, itanok daka pagrupa banda ka daydayawen daka, agyaman kamken kagapuiti naindaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin,
Kristo. Bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Amang ika, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kada ito, arararaw min, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Iti kangatwa, yanta ngay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa. Iti gloria ti Diyos. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi tasaganaen tarabayan ken kuykuyugan na kamlat tatagrasyam tapno kan kanayon anapasnek ken naregta kami nga agaramid iti naimbag gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Dito'y bantaysyon, mangisaganan to ti Apo ang manakabalin amin iti padaya, nga agpaay kadagiti amin a nasyon dito'y lubong. Agkakaimas to at araon ken arak ti maidasar, iti daytoy a bantay, ikatenan to ti ulep nila dingit, nga adda iti ngatwen dagiti amin a nasyon. Pukawen nanto ni patay iti agnanayon. Punasen nanto dagiti amin alwa, ket ikaten nanto ti panakaibabainan asinagaba dagiti tattao na iti entero alubong. Ti Apo a mismo tinagsao. Inton mapasamak daytoy, kunanto ti tunggal maysa. Isu ti Dios tayo. Nagtalek tayo kenkwana ket inispal na tayo. Isu ti Apo. Nagtalek tayo kenkwana ket ita, naragsak tayo ket napnuan tayo iti rag-o, agsipod ta insalakan na tayo. Salakniban to ti Apo ti bantaysyon. Ti sao ti Apo. Agtaengak to nga agnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, ada amin yan amasapol ko. Iti nalang to akaruutan, pag ginanaennak. Iti sibay, dagiti natal na nga ubog, iturongnak. Baro apigsa, ipaay na kanyak.
Iturong nakto iti tumutop adalan, gapo itinagan na. Uray pay no aglasatak iti inggit sipnget a lugar, jak to agbuteng taadda ka kanyak. Ti sarukod ken baston mo salak ni bandak. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko, linanaam ti ulok, ket agliplipyas ti tasak. Awan dua-dua ako muyog to kanyak ti kinaimbag, ken ti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko, ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Amok tirik na ti makurkurangan, amok metirik na ti agsubsobraan. Nasursurok daytoy apalimen, tapno ti sa dinuman, iti amin na tiyempo, mapnekakon. Mabsugak man when mabisinak, aglaplapusanan nak man when nagkurkurangak. Kabailak asang wen amin na sitwasyon, babaen ti panakabalin nga ited kanyak ni Kristo. Nupay kasta, naimbag kayo unay, ta tinulungan dak, kadagiti rigat ko. Ket ited ko ti Diyos ko, ti amin amasapulyo, babaen tinawadwad a kinabaknang na ken Kristo Jesus. Madaydayaw kumati agnanayon ti Diyos, ken amatayo. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, dinadyosan ngayat na, idetay kenkwana, di dayaw nga awan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet kan Di ka? pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Nagsaon ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken panglakayon a Hudyo babaen ti pangarig. Kinunana mayarig iti pagaryan ti langit iti maysa nga ari a nagpadaya gapo ti panagkasar ti anak na a lalaki. Imbaon na dagiti adipan na amangayab kadagiti na imbetaran ngem dida kayat ti umay. Isot gapo na anang ibaon kadagiti sabali nga adipen ket kinunana ibagak kada kayo ibagayo kadagiti na imbetaran ana isaganan ti padayak na partin dagiti kalakyan abaka ken dagiti napalukmeg nga orbon abaka ket na isagana aminen amasapol ibagayo nga umaydan ngem saan anang ikaskaso dagiti na imbitaran napantimay sa ititalon na sabali ti negosyo na ket dagiti dadduma tiniliwda dagiti adipen sada pinarparigat ken pinatay ida. Gapot tinapalalo apong ti ari imbaon na dagiti soldado na ket pinatay da dagiti nang papatay kadagiti adipen
sada pinuuran ti syudad da. Kalpasan na inayaban ti ari dagiti adipen na ket kinunana na isaganan ti padaya. Ngem saan ama ikari dagiti inimbitarak. In kayo nga rod kadagiti kalsada ket awisen nyo nga umay makidaya dagiti amin a makitayo. Napan nga rod ti adipen kadagiti kalkalsada. Inawis da amin a tao a nasarakan da na imbagman wenno dakes ket napno ti pagbudaan kadagiti makidaya. Idi sumrek ti ari amang kita kadagiti sangaili. Nakita na ti maysa a tao asaan a nagkawes iti pakidaya. Sinaludsod ti ari, gayem, apay nga imay kaditoy adi nagkawes ti pakidaya, ngem nagulimek ti lalaki. Kinunangarod ti ari kadagiti agserserbi, rimpungen nyo dahi ti atao, ket ipurwakyo iti kasipngetan. Sadyay agsangit ken agnaretnget to. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, taado ti maayaban, ngem basit ti mapili. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Napadasan nyo tinapan nakibudan? Siyempre, ada kay pay alangan mo. Urehang naawis kadadtadan niya. Anya mo ti kasla ko lakada kayo nga nagkasar, alangan mo nga haan nga nakalalagip di kasaryo niya. Anya ti nakalalagip kada kayo nga kada tayo, maipapan iti Buda, kasar, kalakas jay. Siyempre si kayo nga nagkasar, ako lamang kayo. Kasi ako talaga jak pa mo napadasan di nagkasar. How I wish. Itay niya na tan taran. Nakaarti tanubya nga magna aldawon, agpupungtot ni Apo Padin, agkinikinin to, pala nga di pala magna nga di na pala darsen ti mapan. Kaya niya tinakalalagip kada kayo nga iti Buda, lada kayo nga nagkasar, siyempre di magkasar yung nga taa. Nga maadamot na dagiti nagkasar no daddo mga agsang sangit di jay nobya. Danaudi a kinasar ko agsang sangit di nobya apaya. Nakanginginan sa timbayad dadta ni organizer. Tibado na, Diyos ko kas lawagwag. Yam mo, nakalalagip mo akan niya na dayjay. Kuno, may papantibudbuda kas kasar. Ita ngamin dumayat ayan mi. Mapagdiferensyam ti Buda ken kasar laeng. No kasar ko nada, umapandag kasar ken ni pastor, pandag kasar ken ni ni Johnson ni Mayor, agkasar ken ni Apo Padi. Ngem no Buda ko nada, adda pasken na adda selebrasyon na niya. Iso nga ko nada no Budaen tayo no kunada adda selebrasyon na. No kasar, kasar laeng. Basit laeng ti maawis basit laeng kasi iso nga no kasar no Buda ko nana ramrambak. Ketata nya mo tinakalalagip kada kayo iti Buda kasar kasjay. Siya at the revelation ko niya anya daytoy. Laklakaya na kun 49 ay 48 kun mat dapat may sa tawon tap nag 49 na. Jak pay napadasan tinagabay. Pulos. Awam pay nangayab kanyak nga ni agabay kantuman. Dadi ko ti kunanamot ijayan ke veil, kung kunana ko mama cord, candle, kung kunana ko mama ke rofo abaya, pulos jak pay napadasan. Sa bagay, no ti according to face value magamin ti panagawis yo. Sino nga ti mangawis kanyak nangruna idi barito ako mga daytay ko kaslamo maratangtang ta barbas ko ta pilpilitan nga rod mo ti agbarbas ko kasla maratangtang nga sulagat nga mingkotong kasi no nga rod mo ti mayat nga pagbalinam nga abay. Nandiyak pulos na padasan din ni ading ko agkaraala nga agabay. Siya kaan. Gaan niya ti trabaho minot dagbuda di ayan me ay ammumon no nagalas 11 rabieng kay bagkaten di baboyan imumug mamait ngrepet mo na awiten nyo gapo jay kuan agataki baboy kay tudyayan da kami ti para pispisi ti isong road para puypuyot no maidep kung inton mabigatanan apo lumabas dagitay abay nga nagbuguhapo ka daw ay piman da kami aga nakausob kam ijay nga siniglot pa ita short pan mi piman iso nga no kasar ko nada ka ti kasar kanyak danyay para pisit sinong road
para bulod ti tagaang amuyot tagaang. Inyon sa mo mawawatan ti bagbaga. Dagada kami ti para awit ti tagaang nga landok nga kada silyasay. Dakam tuman ti agugasan. Isong ano kasar ko na tagaang isong road. Da kayumot no buda ko nayo. Wow, sosyal. Aura idi padi akon maariyagak pay nga mapan makipangan daytay di pa naghanhandayo. Nga ti panganan dagitay kuma apay ka nga adda ko na nga presidential table nga kung kunayo. Addi dagijay ninong piman di da pay nagparwad dagitoy nga ninong mat di jala pa nagpicture da kada adda kunwari sa abong da. Jala naganda mo nga ninong di dagitay abay Tijay dagitay memestra di mat. Ngayon ti pagtukaw dagitay memestra taga munisipyo. Nakabungon di kutsara na. Wow, sosyal. Isong ano siya mat. No dati anak makikasar no daduma na may mayat agtaros ka di ayan ti agluto apaya tijay dagitay dinaldalem. Naimimas ti luto na jay. Apay ti kunayo na imimas iyan ti presidential ti awan day jay. Adda dyan ti agluto dagiti na imimas dati imparsik da basit nga bagbagis sa da dinardar. Apa ure ka lang nga dati. Isaw-saw mo akas tani nagimas. So ano buda ko na kas jay. Awan na nga pulos kanyak nga agabay. Inya nga rod ka kotong mga sulagat. Kada ito ibanghelyo tayo pabuda pangarig manen dublian tayo manen pangarig. Sinuman ti audience ni Apo Jesus pangibagbagaan nan. Pangulwan apapadi, ken panglakayon Hudyo. Isuda manen ti tinarjet na. Idi na minsan anyang pangarig ti inosar na isuda manen tata ti pangarig na padaya. May isa nga ari nagpabuda, inawis na dagiti tattao. Haanda mo napan. Baliktad dito niya. Inawis na dagiti sa nga ili, haanda na pan. Nga pwede ko maparokya tayo datoy ako, patsyam, ureha nga naawis ako. Ekspektaram nga sa nga ili, sa nga gasaw, ti imay, sa nga ribaw. Nagitaray da pa iti plato. Di makasikan niya tayo. Oy, ayan mi ka kwa. Ayan mi ka. Dapay may isa nga barangay nga nangiyetnag, ijak amo no official nga inyetnag da, ti barangay council, nga nohaan ka na awis di agpadaya, ag birthday, agpa kasar, agpabunyag, nohaan ka nga na awis na mapangka, mamulta ka tili magasot. Agpadaya ak, sigurado bumaknangak no dagito ninay, umayaya po, sigurado Mamulta ka no, limagajak amo no, hautro, nga miso ti pagdidin na maganda dyan, ayan mi idi. Kada ito ibanghelyo, nagawis, nagpabuda, nagawis, handanapan. Imbaon na dagiti adalan, nakasaganan, handalat tanapan. Kapamintlo imban na, ay pinatay damo dagiti nang ibaunan. Ay dagiti na ibaunan. Nya ti naramid na apan na pinatay. Gidi ko ang kunanan, awisan nyo amin nga tattao ti kalkalsadan. Napandamat. Addahaan nga nakabado iti makibuda, rinimpong da impurwak na pala ang mat. Kasi siyempre, mga nakasagana. Anya ti tartarjetan ni Apo Jesus ditoy, anya ti panggap na apay nga mangibagbaga da iti kanyana. Iti umuna nga maibasa, nang isagana ka ito iti padaya ko nana. Padaya manen. Naimas amakan. Kunana manen, ti libro ni Propeta Isayas. Dito yung nagan salmo responsoryo, ang tibalay ti Apo, padaya manen. Kadi ibagbaga na dito iyon unag tayo, padasan tayo nga iyon unag ti kaipapanan na, ni Apo Diyos, awisan na tayo iti padaya, na ilangitan a padaya. Kala ko mano, idakdakil tayo, iti pagarian na. Ti makikadwakin ko na, iti paraiso. Tano padaya ko na tayo dimot, padaya, Buddha, naragsak haan? Oy, nakibudbuda kaya? Di mo na naragsak ka. Ada dyan, dong dong wen kanta onay onay. Agat igado dati salunan di mo di agat karne di dyan buong hakonan. Abalayan, abalayan. Ay apaw, iya ayan mi kada no nalaing dagi jay manghan ay mangtengel tipakan ko nada at dagamin kueme na tipakpakan di ayan mi. No nalaing ko nada hang kayo pa'y ngagpakan
no haan nga simmang po Genobio kinobya. Taapayan ng andan, nag-aawid na, hindi naman nagparwad. Lugi. Iso nga kunada, ti kastada, no, daytay kuan kunadan, into no kuan, kala ko madyayan may. Sumalat, kiti adda banda natin, bagatan, tanananan, sadan to, agparwad, sada mapan pumila nga, mangan, di mo ubog, dyayan may, ay apo, gapo tao mo makwarkwarta may. Sumalat ti taga-ubog, awan agkot-kotay. Mangan ti taga-ubog, sinari da taala dun, nabalik. Nabaliktad taala da. Hindi pa yung nagparwad. Huwag kakatawa kayo, rigado-gito yung mga nini. Kaya di ko na, pakan dayay, kapadaya. Kay ibagbaga na, awisan na tayo iti padaya, na ilangitan ka maday dyan, no, idakdakkel tayo, dyan ito makipagyan king kuana, makipagragsak king kuana, iti padaya na. Ngam, tata, ibasbasit tayo, tunggal daytoy, amuyo tinasanton a Eukaristya, na ilangitan a padaya. Daytoy. Daytoy, aramrambakan tayo, padaya. Isugurod nga Eucharistic meal, pakan. Daytoy ti awis na kanya tayo. Da kayo, na mapang kay makidaya, nakapilpili kayo, anyat na imimas nga makan, adda imbutido. May mayat di imbutido, abungunan tahan nga agtad-tad, di mat? Ibungunan naktoa. Makipilpila pa ila ang ikalkalbit na diya para iwarasan, ibungunan naktoa. Pilihan tayo dyan na imas nga makan, isaganaan na tayo. Da kayo mati aghanda, di mat na si kati aghanda ka, ipapatim nga day tisa nga ilim ka mapagustuhan, haan? Si atem nga lutpon, iso nga no, diin na po, no, apay no budbudaan, at dakusil na latama, dagitay, inna po, no, pilpilyan, dagitay paragaotan na tangkin. Nakusal, amuyo nakusal. Kaslakay mo lang nakusal, ti pamati yaw. Haan nga na puro. Kano si kati agpadaya, isaganam, daytay kasayaatan. No mabalbalin, abalaom dagiti na kalaingan nga agluto. No mabalbalin, haan nga agawid dagiti bisitam nga dumayamudom, nga agkurkurang. Nagkulbot di pansit da, tumanabutob da pay laang, nakatabtaba di igadaw. Iso rinaot mo. The best nga padaya, ngam daytoy nasanton amisa Eucharistic meal. Padaya ni Apo Diyos. Padaya ni Apo Jesus. Inawis na ka. Umay kayo, kunana makidaya. Naguray Apo, kagbilag kam ti erik, kakaisuna nga isirnaat na. Naguray Apo, kamapanak pa di tiyandaan. Naguray Apo, kanay, madama gapas. Dadya nga ti rason. Ngam nukit kitaan tayo, ti the best nga pakan daytoy. Ti the best nga makan ni Apo Jesus saan? Isugarod ti kunatayo ka no adda dagiti no jay ko mapanganan ka inisagana tayo jay ka iimasan nga makan. Dadtoy ti ka iimasan nga makan. Saan lang at araon ti bagita raon ti kararua. Ngam ti saludsod ngamin, kasla day ti maudi apas at ti ebanghelyo, anya ti kunana, adda na pan, ngam jibado nahan nga maibagay. Ije kawus na, haan nga para padaya. Ala dagita bado yo ako para padayamot adata. Tila na alas mga kitkitaan nga, daytay umay ka makimisa, daytay badom ka awan bukot na, ano apay agbado ka ti kasjay, sano malamin ka abungam, gunggunam. Adan to daytay nakagaygayat mga agpay so jay pantalon na. Diyan mo yung pangawag yun diyan riyang manipod ito'y sikat aging gadjay. Baba agpaya-payapa. Diyan mo ano dagita nga bado. Hamo maibagay. Ano liturgical aka? Haamot Ngam ti bagbaga na dito yung nga kawas. Dagita kawas tayo umiso. Ngam ti kawas nga na ibagbagad to'y. Ti adda no maipapan iti liturgy ko na tayo iti pan nakimisan. Ti padaya ni Apo Diyosan aka. Di jay kawas di kaunggan tayo. Naawis ka, tartarigagayam ka diti umay makimisa nga si raragsak.
Wano na pilpilit ka laang tako na ni bakit mo kinta makimisa aguray kang overak minta makimisa adda ka nga agpayso ang agas asok matamatan ti bartek mo hanggang nga nakakawes awan di ragsak mo isugar nga napang ka maki daya ka sumala ka at agragragsak kayo tapakan nga rod buda ragragsak kuno imay ka nakimisa adda ka di joy adda ka di sense of joy fulfillment ragsak nga makimismisa makaginawa ka kadi gaputa di mo da kay nga naruwam ti simbaan kaya na pwede kita mother butler no daduma adda pa agririri ti lakaynan agmadrekan kunakan di jay lakaynat umay ti sabado umay ti kwa dandani inaldaw nga umay ti simbaan agmadrekan kunakan nila kay na piman jam mo pay no mailotwan na pay mari na no umay kasla ada sa bali nga ri na kakas di makanya tayo no umay ka makimisa adda ka di jay di mo do da kay nga naruwam ti simbaan ka do ti Domingon ka kasla aggagatol diri namon mapana kon guyodon na ka jay di jay nga guyodon na kan di jay ri nam nga mapahanen nga kasla alusi iseng kan no haang ka nga makamisa kadaragsak mo nakaginawa naksayan dagiti samsamuyeng mo naksayan dagiti kasla dadagsen mo nakidaya ka nga rod nga naragsak DJ ti kawes kano daduma gamin DJ kawes tayo nga umay makimisa haan nga umisaw kasano nga rod ka aglaladot man ni apo paadi nga mangmimiti apod tako magkadakayaw kasano nga rod nga maragsakan ka ni apo pa ori ni apo paadi ka di kawes na ti kaunggan na ka nagaduman nga schedule iso na nga mismo ka haama nga kaslaawam mo dayjay 100% nga ri na nga maited dayjay misa kasi magkanya 100% kadi nga makilanglangan ka kini Apo Dios 100% kadi nga marinam di ginawa 100% kadi nga si bubulos di nam wano na awawis kalaeng no daduma ti kawus tayo, haan nga dito external, adda dya internal, iti panunot mo, iti pusom, iti kaunggam, makipagragragsak ka kin ni Apo Jesus. Adda ka di dayjay nga maririnam. Nakakawus ka ka diti padaya. Tirinam ka di ka maiyal alon. Kaslamon do tayo isala da kayo dagiti lalakay mga nabartag. Aka, ala, tanananan. Ay, nabartag maagdogdog mam to jayan. Kano dayjay ko maiyal alon ka di rinam nga. Wa makidaydaya akin ni Apo Diyos, kini Apo Jesus. Awatek ti the best nga pakan. Awatek ti ka ba kaiimasan amakan. Kapapatgan amakan. Taraon haan laeng nga ti bagino diket ti kararwa. Ala no si ka naguyod na ka, imay ka. Gapot adi jeri nam kaya mo ti makidaya king kuana. Congratulations at dali jay napintas a relasyon mo king kuana. Tinagrigat ngamin nga relasyon no daduma. Mapahanak makimisa apaya adda gami agsaksakit ngamin ni tatang ka agsaksakitak. Saka lamapan no agsakit ka. Adamo dagiti daduma, yes, agpakararag tayo, apaya, agik-exam ngamin, wano agabroad ngamin. Into na naka-abroad ni awang kamatan. Ada ka di sense of fulfillment mo. Wano umay ka kadiga po tartariga gayam nga kasinarak manen ni Apo Jesus. Agawid ka kanap-nap no tapusom itirag o gabota imay ka nakidaya. Dayjay ka ditiri na tayo. Ano ka babain laeng ka, dakam ngamin ti sponsor, agkolekta ak ngamin, imay ka hanggang imay nakimisa, imay ka lang nagkolekta. Ako laitak ngamin, agpakumunyonak, nakimisa ka, nagpakumunyonak. Elektorak ngamin, nagibasa ak, nakimisa ka, wano nagibasa ka lang. Sa bali aday dyan niya, ay mawawatan nyo kung kunak. Sa bali nga min dayja, iso nga di kunana, DJ proper attire, DJ puso, DJ kawes, dapat ako rumbeng. Uri ka, dahito lang amisa, uri ka may sa amisa, nunap-nap no. 100% di nam, di kawes mo, DJ panakidanggay mo ka, na impapusuan addaan na unag nga relasyon kini Apo Jesus. Anya pa'y latiberokam, the best meal
kapintasan nga pakan, karagsakan nga pakan, isungar nga na agkanta ka, Hosana, Hosana, agkantatay nga rod amin. Siraragsak ka nga rod, agragrag o nga rod, Gloria. Allah kakabsat, kitain nyo daytoy. Ado dagiti alibay, ado dagiti maawis ko na ngambas siti mapili. Gor ka tagbilangak no sino ti usto nga makimismisa kada kay ngorod tata. Ado tinaawis ngambas siti napili ko na. Gor ka agpiliak mo no sino makimismisa kanya. Nagsiat ano da kay nga naawis amin tata da kayo nga imay, pudpud no di pusom nga makidangdanggay. Yung adahan nga nakaatay, nagngarit-ngat imbaleng da. Kinagsiat kumama adatay amin nga dito. Ngayon sapay kumaa, kinhaman Datay nga adat to'y di puso tayo, siraragsak nga makidangdanggay. Siraragsak, agyamyaman kini Apo Diyos. Celebration nga ron, iso nga ron nga celebraran tayo. Kaya't nga sa uwan, agrambak, agragsak tayo. Aladad tayo na santuan apadaya, nanamen, ragsaken, enjoyen, katla ko marinaen, di kay ipapanan na dito na santuan apadaya. Paduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat mayarig ti misteryo ti pagarian ti Diyos ti maysa a padaya nga awan ti maipangpangruna gapo tinindaklan nga iyat ti Diyos kada tayo at tao na. Daytoy ti gapo na nga addakired ken namnama tayo ako mamang ken agdawat ti kaasina iti tunggal panggep ko na tayo, apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Kararagan tayo dagiti amin a pangulo ti simbahan, takanayon nga ikkan ti Diyos ida ti kired ken anos iti panangiturongda kadagiti tattao ti pagarian. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo met dagiti opisyal ti gobyerno tayo. Nangruna ditoy nga ili, at Espiritu Santo ti mangsilaw ken mangiturong ti panunot ken aramid da. Tapno ipangruna da nga igakat ti pagimbagan ti kaduan. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo dagti mang taripato kadagiti masakit. Tati Diyos ti manangaasi ti agbalin a katulungan da. Iti daytoy napnuan ayat a panagserbi nga idaydayaw ti Ebanghelyo. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo dagiti mangalap, mannalon ken amin a trabahador.
Tapno patib karen dati pamati dati Diyos, ket si bubuslon ang maapit dati bunga dagiti pagbanbanuganda. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo met dagiti amin nga adda, kenawan dito yagimong. Tapno masuro tayo nga adalen kanibiyag dagiti galad, kasti kinaman ang ngaasi, kinaman nagtulong, kinaman nagpakumbaba. Tapno mairano tayo apada-pada ti pagarian sa dilangit. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo met dagiti minatay tayo, nang runa dagiti awanen makalagip kadakwada. Talayan ni Dante Diyos iti sidong na. Kumararag tayo ti Apo. Agulimek tayo, entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Entay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo ti special intention da Gordon ken Luis Bruce. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami asumrek iti pagarayam. Apo, dagitoy ti araraw dagiti anak mo, dawaten mi apat gam ida, ket iturong na kami ang mga ramid, kadagiti amin nga ammumi, ang makalukat iti ruangan ti pagariyam, dawatin mi detoy, itinagan ni Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Denggem kadapu, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Denggem kadapu, araraw mi ken ka. Amin nga aramin mi, ken gungunay. Maidaton ngayat, ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idatun mi ken ka. Denggem kadapu, araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin, amin.
Iya po awatan ako maragiti adaton kadagiti imam. Ket may paay apakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia. Apo awatem kadagiti karkararagmi, ket nangruna unay iti daytoy daton mi, tapno daytoy Santa Misa arambakan mi, asipapasnek, ipan na kami iti gloria ti langit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa ko mamet kan Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan as tatag-ay ti Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may kari ket rumbeng. Pudno unay ama ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidaydayawang Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ti paay mo ida, kada kami abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo kining ka panagungar, inakam insalakan sika ng nubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami nga adda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi
Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kamto kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nadat sa dilangit madaydayaw kuman tinagan mo dumteng kuman di pagaryam matungpal kuman tinakem mo dito'y daga akasa dilangit idem kadaka di aldaw ito ikanen mi iti patinayon nga aldaw bakawanem me di basol mi akas me pamakawan mi di basol dagiti nakabasol kada kami dinakame baybayan ngaumannugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami.
Takukom tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon adinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak tayted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Iti napnuan rag o apuso, napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Peace be with you. Cordero di Dios, amang punas basbasul di lubong. Apo mga siga. Cordero di Dios, amang punas basbasul di lubong. Apo mga siga. Cordero di Dios, amang punas basbasul di Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may salaeng asaom mapaimbagton to'y kararwak. pagikendara ni Kristo asalakan ingam awaten asang kagimungan sabay kuman ay di daytoy panangan ingam magunod kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, harap mo nasuli, inain
Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami itinasantuan abagi, kendara ti anak mo. Ipaay mo kadi, tairanod na kami itinadyosan abiyag na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kakabsat addan daytoy tilma tayo. Jay ladawan ni Apo Santa Maria naggapo ijay Mexico na idennes ijay original nga tilma ni San Juan Diego. Mabalintay ito nga aglinya Apo nga kalpasan tinasanton amisa nga agvenerate ngam annadan tayo Apo ta sarming dayta nakaimuntaran na tano matwang mabuong Apo. Ket aglinya kumaapohan nga aggulo nga mapan mang venerate daytoy ladawan ni Apo Santa Maria dawaten tayo ti panangibabaet na kadagiti intensyones tayo dagiti panggep tayo Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kuma. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sipod ka nga datin namin, tinggem dag ito'y kararagmi, ibabaet na kam kadi, o inami nga instrumento, o inati manupod nga Apo, awatem dagito'y asagot, simbahan mi ananungko, sagsamo nga